O le vaega ua ou manatua, na ou vaai au po o i ai se tusitusiga a se tasi o Tusitala. O Tusitala ua leva ona sinia foi lava i la aso i Samoa. Ae ou toe vaai atu, ua share mai e le toatele. Tau le taua lona igoa. Ae fai mai lana saunoaga, lana analysis, o Tuilaepa ua matua misia o le giant foi lele i le Pasefika, i le vaai a le Pasefika i taitai. Ia ua kalakala mai lava le 40 tausaga o le HRPP ma le taitaiga foi lele. Pau lava le manaia o lana analysis, ae faaiu aega fai mai, and ever since na come to power ai le FAST, we are nobody i le Pasefika. We are nobody i tulaga o le leadership. A lea, ui Samoa le CHOGM. Tulou, o Fiame lena i se tulaga laualuga foi i le taimi lenei. I le tulaga o Malo o le Taupulega ma Malo. Ae e mafai ona e tago e compare le 40 tausaga po o le 20 ma ona tupu tausaga o se taitaiga a se Palemia, faatusatusa i se le atoa o se paeaiga ae toe vesi. A tatou fuafua i le 4 tausaga talanoa i ai, aua leaga lea ua talanoa lelei mea e 40 tausaga. E le mafai ona compare ina se 40 tausaga i le 4 tausaga. Tatou foi la i tua i le 4 tausaga a le HRPP, o le a latou mea na fai? Paopao. O le grow o le HRPP, o le tele o tausaga na tulai mai ai. E le mafai ona compare ina le tulai mai o le FAST. A tatou tilotilo la i le tulai mai o le FAST, e tele mamao lava le latou galuega ma le successful o le latou omai i lo le uluai 4 tausaga a le HRPP lea na i totonu. Tatou te le toe fia foi i tua aua leaga e tele le gaogaosa ae e le i faapena. E leai se mea faapena. E oo foi i le tulai mai o Tuilaepa, aua e 22 nei, 23 tausaga talu, e 22 tausaga lea na palepale mai ai Tuilaepa. Le 4 tausaga i Tuilaepa sa lelei, na ala ona lelei ona o lana training lea na fai e faiga Tofilau, e Tofilau foi i le faiga fetulinai solo e Tofilau e alu e ese mai tupe ia mea ma lea mea. Na ala ai foi na grow le experience a Tuilaepa latou ia. Ae e le taitai faatusatusa lana 4 tausaga i le 4 tausaga lea na tulai mai le FAST. A o le uiga o lau tala e le fetoetoegai. Faatoa tu le FAST, siitia maua penefiti foi ia a tagata e i ai manaoga tumau. Toe faaopoopo le penisona, pau le tau o femalagaaiga a le Malo foi lele i vaa. O vaega ia o le vave ia na faataunuuina e se Vaega Faaupufai. O le tele o folauga sa tele na fai foi i na ona po le HRPP, toeitiiti lava faatoa taunuu se tasi ua lalalata foi i le isi faiga palota. A uma lava ona omai faasee mai ia, na ona pale mai lava e se a mea e vaai atu ua fai foi. E le i i ai se mea e tau o se poloketi miliona eva. No. Leai ma se ga mea na fai. So o le uiga la o le faamatalaga, ou te le iloa po o fea o i ai le mafaufau lelei o lea ituaiga tusitala ma le nofo faatusatusa le 20 tausaga o le leadership a Tuilaepa, ia po o le 40 foi a le HRPP ma lenei lava fa le i atoa se paeaiga. Ia ae toe faaleaga toe paia o si o kalima toe paia ai lou tamata i le taitaiga a Fiame.